Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы хатдзӕгтӕ скодтой «Инженерная мысль», зӕгъгӕ, ахуырадон цауӕн. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой алы модульмӕ гӕсгӕ: аэроквантум, робототехника, 3D-моделирование ӕмӕ основы работы с игровыми движками и разработки VR-приложений. Ахуырадон мадзал архайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн инженерон къабазы бындурыл ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Центр IT-куб, Кванториум, Центр Фаблаб Алания, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты инженерон кълӕстӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ахуырдзӕутты астӕу скодтой конкурс. Ма нӕ классимӕ бацахстам дыккаг бынат. Сарӕзтам компьютерный программӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уыцы конкурс. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕнӕ компьютерные программӕтӕ. В рамках этого сетевого взаимодействия у нас были организованы серии мероприятий, начиная от мастер-классов, которые показывали наставники, заканчивая созданиями проектов с самими обучающимися, защитой этих проектов. Ну и итоговая часть была выставка «Инженерная мысль», на которой были представлены различные объекты, созданные нашими воспитанниками и обучающимися образовательных школ РСО «Алания». Данные мероприятия проходили в течение месяца.